Шупашкарти Мускав кӗперне ҫӗнетме 1,5 миллиард укҫа-тенкӗ палӑртса хунӑ. Халӗ унта ӗҫсем мӗнлерех пыраҫҫӗ? Кӗпере хӑҫан хута ярӗҫ? Ҫак ыйтусене уҫӑмлатма Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин вырӑна ҫитсе килчӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче кӗпер ҫийӗн асфальт сарма палӑртнӑ. Республика кунӗ тӗлне вара кӗперӗн пӗр пайне ӗҫлеттерсе ярасшӑн. Юсав ӗҫӗсене Мускаври «Пелискер» подряд организацие шанса панӑ. Строительсем пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне мӗнпур ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Хальлӗхе кӗпер никӗсне туса пӗтернӗ, юпа тӗревӗсене ҫирӗплетнӗ, ҫумӑр канализаци пӑрӑхӗсене вырнаҫтарнӑ. Иван Моторин палӑртнине вӑхӑтра туса пӗтерме кирлех пулсан строительсен тен 3 сменӑпа та ӗҫлеме тӳр килӗ терӗ вӑл. Шупашкарӑн икӗ пысӑк пайне ҫыхӑнтаракан кӗперӗн пӗрремӗш ҫуррине республика кунӗнче уҫма палӑртнӑ пулсан, мӗнпур ӗҫсене вара подрядчик 2018 ҫулхи раштав уйӑхӗ тӗлне вӗҫлеме шантарать. Кӗпере ҫӗнетсен машинӑсем харӑсах ултӑ йӗрпе ҫӳреме пуҫлӗҫ, ҫакӑ пӑкӑсенчен те хӑтарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Филатова, Сергей Адушкин.